Ikerasaarsummiut nunaqarfimmi illut akornanni eqqakkat ukiuni arlaqalersuni katersuinnalerneqarsimasut qatsulluinnalersimavaat. Anorsagaangat anakorsunnik, qangakorsunnik, tassa immaqa ukiut qassinngornerpat taakku katersuinnakkat puupajuinnarlugit. Tassami takussunaaqqaat. Sisamanngornermi Qanorooq juunip 15-ianni aallartillugu qulequtarisatsinnut Ikerasaarsummut tunngasoq kingusinnerusukkut tikissavarput, isiginnaarluarisi. Danmarkimi oqaluttarfiit pingaarnersaannit kalaallisut oqalugiartoqarsinnaalissanersoq Folketingip siulittaasoqarfiata ippassaq ataatsimiissutigaa. Tamanna pivoq nunatsinni Folketingimut ilaasortap Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip ataatsimiittarfiani kalaallisut maajimi oqalugiarnera oqallisigineqangaatsiareersorlu. Kalaallisulli imaluunniit savalimmiormiusut oqalugiartoqartalissappat akissaa siulittaasoqarfimmiit tupaallaatigaat. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput. Folketingip oqaluttarfianiit kalaallisut savalimmiusulluunniit ulluinnarsiutigalugu oqalugiartoqartalissappat 200 millioner koruunit missaannik akeqassaaq. Og det er jo et meget stort tal. Aningaasarpassuupput, taamaammat siulittaasoqarfimmiut tamarmik tupaallaatigigunarpaat. Kalaallisut oqalussinnaaneq ajorpugut maanngaanniit. Oqaluttarfimmimi kalaallisut savalimmiormiusullu oqalugiartoqartalissappat ataatsimiinnermi toqqaannartumik oqaluttaasoqarnerata saniatigut allagaatit ilaasortat atugassaat ukiumut ikinnerpaamik 150.000-it kalaallisut savalimmiusullu nutserneqartalissapput. Tamannaluuna 100 millionilikkaannik missingiuissinermut peqqutaasoq. Nutserisoqartalissappalli qulakkiigassat suli arlaqassapput. Hvor mange tolke der er. Oqalutsit kalaallisut savalimmiormiusullu oqaluttaasinnaasut qassit nassaarineqarsinnaanersut aamma apeqqutaassaaq. Naalagaaffeqatigiinnermi periarfissat unammillernarsinnaasullu Folketingimi oqaluuserineqarneranni Aki-Matilda Høegh-Damip Folketingip oqaluttarfianiit kalaallisuinnaq maajimi oqalugiarnera politikkerinik allanillu qisuariarfigineqangaatsiarpoq. Sooq kalaallisuinnaq oqalugiarsimanini Siumumit Folketingimi ilaasortap taamani ima nassuiaatigaa. Tassa pingaaruteqartorigakku erseqqissaassutiginissaa naalagaaffeqatigiittoqarsinnaanngilaq. Immikkut ilumut oqaatsivut kinaassuserpullu aamma ataqqineqanngippat soorlu aamma maanngaanniit. Naalagaaffeqatigiinnilu oqaatsit allat atorneqartut atorlugit oqalugiartoqarsinnaalernissaa pillugu aaqqiissutissamik ujartuissallutik Søren Gadep oqaatigaa. Vi er som præsidium, Aaqqiissutissamik nassaartoqarnissaa siulittaasoqarfimmiit ammaaffigaarput. Ambitiøst niveau. Kalaallisut savalimmiusullu Folketingip oqaluttarfianiit nutserneqanngikkaluarluni oqalugiarnissaq periarfissaareersoq siulittaasup erseqqissaatigaa. Det er således, at hvis et grønlandsk eller færøsk medlem Kalaallit savalimmiormiullu ilaasortat kalaallisut savalimmiormiusullu oqalugiarsinnaareerput. Taamaaliorniartut piffissaliussap marloriaataanik piffissalerneqartarput. Ilitsoqqissaralugulu oqaatsitik atorlugit oqalugiareerunik oqalugiutimik assinganik danskisut oqalugiarsinnaapput. Skal være alle debatter. Og formandens kommentar. Folketingimi danskisut oqalugiartarneq ukiuni 70-ini ileqqooreerpoq. Ileqqulli tamassuma allanngortinneqarnissaanut Folketingimi allattoqarfik siunnersuummik aningaasarpassuit atunngikkaluarlugit aaqqiissutaasinnaasumik ukiup naalernerani saqqummiussissaaq. Det bliver ikke en model. Aaqqiissutissaq milliardit sisamaarterutaannik akeqassanngilaq. Taanna isumaqatigiissutigaarput, taamaammat aaqqiissutissat allat misissorpagut. Folketingimi kalaallisut savalimmiormiusullu nutserisoqartalissappat pilersitsinermut 40 million koruunit missaanni aningaasartuuteqartoqartassasoq aamma naatsorsuutigineqarpoq. Naalakkersuisut suliaqartumut nutaamut saarullittassiissutit 7515 tonsit pisassiissutiginiarlugit siusinnerusukkut nalunaarutigaat. Naalakkersuisulli allanngortitseriasaarput Pisassiissutissallu suliariummanittussarsiuunniarlugit 2000 tonsinik annikilliniarlugit aalajangerataarpaat. Tunumilu aalisagartassiissutit 6000 tonsit Royal Greenlandimut pisassiissutigineqarput. Saarullit 5515 tonsit suluppaakkallu 406 tonsit. Tassa taama amerlassuseqartunik Naalakkersuisut Royal Greenlandimut pisassiissuteqarput. Royal Greenlandili pisassiissutinut taarsiullugu Tasiilami piaartumik fabrikkiliortussanngortinneqarluni. Piumasaqaatinik assigiinngitsunik neqeroortitsineq aallaavagalugu pointilersuinermik taanna aallaaveqarpoq. Aammalu Naalakkersuisut taanna toqqarsimavarput. Suliariumannittussarsiuussinermi ukioq manna maajip sisamaata tungaanut qinnuteqartut arfineq-pingasuusimasut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat Royal Greenland matumani toqqarneqarluni. Arlaannaannerluunniit attuumanngitsumik nalilersuisitsinerup kingorna pointilersuinerup kingorna aamma Royal Greenland tassa toqqarneqarsimavoq taanna suliassamik tigusassat naammassinnissinnaasut naatsorsuutigigatsigu. Naalakkersuisut suliaqartumut nutaamut saarullittassiissutit 7515 tonsit pisassiissutiginiarlugit siusinnerusukkut tassa suliariumannittussarsiuussineq sioqqullugu nalunaarutigaat. Naalakkersuisulli allanngortitseriasaarput pisassiissutissat 2000 tonsinik annikilliniarlugit aalajangerlutik. Tassa ingerlatseqatigiiffiit ilaanni Tunumi saarullittassani 2000 tonsinik nuussutinikuugaluarpugut. Kisianni taanna inatsitsigut aporfeqalaarsimavoq taamaammat utertinneqarnikuupput taakku. Naalakkersuisut pisassiissutinik 2000 tonsinik illikartitsinerinut inatsit tunngavigineqartoq tassaavoq pisassiissutinik agguaassereernerup kingorna pisassiissutit sinneqassagaluarpata taakku aalisariutaatileqatigiiffinnut pioreersunut allanut amerlanerusunik pisassaqarsinnaanermik pisariaqartitsisinnaasunut agguaanneqarnissaannut inatsit. Naalakkersuisoqarfillu misissueqqissaarnermini Arctic Prime Fisheries siornatigut pisassiissutinik tunineqareersoq pisassiissutissani tamakkersimagai paasineqarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik pisassiissutissat 2000 tonsit Naalakkersuisut ukioq manna siusinnerusukkut pisassiissutiginiagarigaluagaat utertinneqartariaqalerlutik. Taama Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Isak Olsen KNR-imut nassuiaavoq. Tunumi pisassiissutinik qaffaarnermi suliaq sivisuumik ingerlagaluartoq kisianni naammassiartornerani piumasaqaatinik assigiinngitsunik piumasaqaateqarluni suliariumannittussarsiornerup kingorna Naalakkersuisut juunip aappaani aalajangernikuupput Royal Greenlandimut pisassiissut taakkua aamma piumasaqaasersugaatsiarluni tunniunneqassasut. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Tobiassen Tasiilamut innuttaasunik unnuk manna ataatsimiisitsisussaagaluarpoq, Nuumminngaanniilli Tasiilamukarniarnerminni sisamariarlutik kinguaattoorput, taamaattumillu Tasiilamukarnissartik kinguartippaat. Qaqugumulli kinguartinnersoq suli ullulerneqanngitsoq Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq KNR-imut paasissutissiivoq. Naalagaaffeqatigiit ataatsimiinnerisa nalaanni spiralilersuisoqarsimanerani eqqugaasut aamma inatsisitigut ataataqanngitsut sapaatip akunnerata siuliani saqqumilaarput. Tassanimi danskit naalakkersuisuisa sulianik ingerlatsinerannut atatillugu akerliussutsimik takutitsipput. Utoqqatsertoqassappat ministeriunerup Mette Frederiksenip suliamut tunngatillugu iliuuseqannginnermini sukumiisumik qulaajaanissap naammassineqarnissaa utaqqeqqaarusuppaa. Inuit Ataqatigiilli Folketingimi ilaasortaatitaata Aaja Chemnitzip utoqqatsertoqannginnissaa ernummatigaa. Aaja Chemnitzimmi eqqugaasut utoqqatserfigineqassasut kissaatigaa. Ministeriunerullu Mette Frederiksenip NATO-p qullersaatut tusatsiakkat malillugit atorfininnissamut piukkunneqartut ilagigaat Danmarkimi tusagassiorfinnit eqqartorneqarpoq. Isumaqarpunga eqqugaasut utoqqatserfigineqartariaqartut. Tassanilu Mette Frederiksenip ministeriunertut aqutsinera apeqqutaasoq-pilussuuvoq, Aaja Chemnitz KNR-imut oqarpoq. Takussunaqaat illut akornanni taamaattoqarluni, taama oqarpoq Ikerasaarsumiu Kristian inuusuttoq. Ikerasaarsumiut nunaqarfimmi illut akornanni eqqakkat ukiuni arlaqalersuni katersuinnalerneqarsimasut qatsulluinnalersimavaat. Makku eqqakkat sumiginnarneqarsimasut ilaqutariit najugaqarfigisaanniit meterinik arlaqanngitsunik ungasitsigiinnarput. Ikerasaarsunnimi 90-it sinnilaarlugit innuttaqartumi tamakku ukiuni kingullerni ulluinnarsiutigilersimasatik innuttaasut qatsulluinnarpaat. Anorleraangat hanakkorlunnik, eqqagakkorlunnik, tassa immaqa ukiut qassinngornerpat taakku katersuinnakkat puupajuinnarlugit. Tassami takussunaaqqaat illut akornanni taamaattoqarluni. Ikerasaarsummilu ukiuni kingullerni arlalinni eqqakkanik ajornartorsiuteqartoqarnera Qanoruumiit siornatigut sammisarnikuuarput. Soorlu Qanoruumi 2019-imi ilanngutatsinni eqqakkat passunneqartarnerinut immikkut ilisimasalik taamani ima oqartoq. Jeg tror, Grønland er måske meget kendetegnet for, at man skal have nogle meget Kalaallit Nunaanni sumiiffiit assigiinngeqimmata aaqqiissutissamik ataatsimik tamanut nassaartoqarsinnaanngilaq, nunaqarfiimmi assigiinngitsorujussuupput. Ukulu Ikerasaarsummi illut akornanni eqqakkat ukiuni arlalinngortuni katersuinnarneqarnerat Ikerasaarsumiup Kristian inuusuttup oqaluttuaraa. Poortuinnarlugit katersuinnarpaat immaqa ukiut tallimat anguani kisinneqaat tassani katersuimminni. Illumut inulimmut attuumangajavipput massakkut. Tamannalu peqqinnanngeqisoq Ikerasaarsumiup oqaatigaa. Tassa kialuunniit taamaattoq massakkut peqqinnissaq tungaatigullu akuerisinnaanngivippaat taamatut inisseqqami. Inuup eqqarsarluarsinnaasup. Taamaattumik qinikkanik imaluunniit eqqakkanik tunngasunik oqartussaasuniit tikinneqarneq ajornertik mamianartutut taavaa. Uani qinigaffinni tamakkununnga susassaqartunik takkuttoqanngisaannarpoq. Kiisa imaaliu tassa immaqa kukanngungileraat katersugaatsutit taakku. Pinngitsuunngivillugit isigineqartariaqarpugut ullut makkunani. Kommune Qeqertalimmi ataatsimiititaliami inoqarfimmi siulittaasoq Inuit Ataqatigiinneersoq Claus Lundblad tamanna pillugu oqaloqatiginiarlugu attavigisimagaluarparput ilanngutassiallu suliarinerani pissarsiareqqissimanagu. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Ivaaqqami angutit unnuarsiorsinnaajunnaartitaanerat inatsisinik unioqqutitsinerummat angutit unnuarsiorsinnaanngoqqissapput. Kukkunerup paasineqarluni nassuerutigineqarnera Nunatsinni Perorsaasut Kattuffianni siulittaasup pissusissamisoornerarpaa. Ivaaqqami angutit unnuarsiorsinnaajunnaartitaagaluarnerat kukkunerusoq paasineqarmat Perorsaasut Kattuffianni siulittaasup nuannaajallaatigaa. Suu, paasisinnaalluaqaakka. Aamma qujanarpoq inatsisinik unioqqutitsinertik nassuerutigalugulu atuutsinera peersimammassuk. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffimmi Ivaaqqami najugaqartut ilaat nammineersinnaananilu oqalussinnaanngitsoq kinguaassiuutikkut atornerlunneqarsimalluni naartuneralu sianigineqarnani siorna septembarip aallartilaarnerani ernivoq. Tamatuma kingorna angajoqqaat allat Ivaaqqamiittuutitaqartut angutinik unnuarsiortoqartassanngitsoq kissaatigimmassuk angutit unnuarsioqqusaajunnaarput. Tamannalu kukkunerusoq ippassaq ilanngutassiaqarpugut. Tassa isumaginninnermi aqutsisoqarfimmi nassuerutigissavarput angutinik unnuarsiortartunik unitsitsigallarnermi angutit arnallu naligiissitaanissaat pillugu Inatsisartut inatsisaanni unioqqutitsinerummat. Massakkullu Ivaaqqami sulisut akornanni arnanik angutinillu immikkoortitsisoqarunnaaqqissaaq. Soorunalimi pisarnertut suleriaatsimut uteqqinnissaq taanna sulissutigineqassaaq. Ivaaqqami najugaqartut nammineersinnaanatillu pisussinnaanngimmata sulineq nukersornarsinnaasarmat arnat angutillu suleqatigiinnissaat pingaaruteqartuusoq Arnaq Brønlundip aamma ilisimaarilluarneqarpaa. Uanilu aamma naligiissitaaneq eqqarsaatigalugu suliffeqarfinni taamaattuni arnat angutillu pisariaqartinneqarluinnartarput. Ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni ivaaqqatut ittuni siorna pisimasoq misigineqaqqissanngitsoq nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasup neriuutigisaasa annerit ilagaat. Soorunami kattuffimminngaanniit eqqarsaatiginassaaq, kikkut tamarmik sulisussat naqissuserneqassanngimmata ulorianartutut navianartutullu. Nunarput ataatsimoorluta paarilluartigu taama qulequtserlugu nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfimmiit pinngortitamut paarsilluarnissaq pillugu meeqqanut paasititsiniummik aqagu saqqummersitsissapput. Meeqqerivimmiittuuteqaruit atuartuuteqaruilluunniit meeqqavit kufferti ima ittoq ilisarilaarsimassavaat. Kuffertimmi iluaniittut makku pinngortitamut silallu pissusaata allanngoriartorneranut ilisimasaqarnerulernissamut sakkussanik paasissutissanik pinnguaatitaqartut aqagumiit atorneqarsinnaalissapput. Saqqummersinneqarneranut atatillugu avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip naalakkersuisoqarfimmini meeqqanut suleqataasimasunut 30-nut ikinnerunngitsunut aqagu saqqummiutissavai. Kuffertit meeqqerivinni atorneqartussanngorlugit sineriammut nassiussuunneqareerput. Suunerilu paaserusukkukkit aamma nittartakkakkut inua.gl aqqutigalugu misissuataarsinnaavatit. Qanorooq tamaanga naanialissavarput, oqaatigisinnaavarpullu qilanaartuutitut unnuup sinnera aallakaatitassat tulliuttut isiginnaarsinnaassagassigit. Silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat Illeq aallakaatinneqassaaq, taannalu naariarpat nunatsinni ukiuni 26-ni ombudsmandiusoq Vera Leth aasaru soraarninngortussaq pillugu 1997-imi aallakaatitassiaq isiginnaarneqarsinnaassammat. Unnussiorluarisi.